Professor Fifi, we said India and Egypt are the two most ancient civilizations in the world. We have two of the most rich cultures in the world. And how can we have conversations about preserving these cultures, about promoting our cultures? So I'm delighted that we have three wonderful experts from India with three wonderful experts from Egypt. And it's over to none other than the head of the Supreme Council of Culture, Professor Fifi. Thank you. Thank you, sir. May I now request Professor Fifi, Secretary General of the Supreme Council of Culture, to begin the discussion. Thank you. شاهدناها في أنحاء القاهرة المختلفة وحظت بتغطية صحفية وإعلامية هامة جدا ربما لم تشهدها فعاليات ثقافية لأي سفارة أجنبية في السنوات الأخيرة. كما قال سعادة السفير عندما تحدثنا في الإعداد لهذه الأمسية ضمن برنامج الهند على ضفاف النيل، كان من الطبيعي أن نفكر في التراث الثقافي وكيفية الحفاظ على التراث الثقافي، وخاصة بين بلدين مثل الهند ومصر، بلاد حضارات قديمة وربما أقدم حضارات في العالم، بلاد قامت الحضارة فيها على ضفاف الأنهار، ومن يدرس التاريخ والحضارة يدرك معنى حضارة على ضفاف نهر. حضارة على ضفاف نهر تعني استقرار، تعني كتابة، تعني أدب، تعني سياسة، تعني دولة، تعني عمارة مختلفة عن عمارة الصحراء. وهناك علاقات ووشائك تاريخية مشتركة قديما وحديثا بين مصر والهند على الرغم من بعد المسافات، لكن هناك أشياء مشتركة كثيرة حتى في الأدب وحتى في الحكايات والأساطير المختلفة. لكن أيضا تواجه الهند ومصر الآن مشكلة كبيرة في عصر العولمة، وهي الحفاظ على التراث والتراث الثقافي. مشكلة ربما تعاني منها البلدان ذات الحضارات القديمة والبلدان ذات مفهوم الدولة ومفهوم الحضارة والاستقرار والعادات والتقاليد. من هنا أهمية الحديث عن هذا الموضوع الهام جدا، الحفاظ على التراث الثقافي في عصر العولمة. ومسألة الهوية الآن، الهوية الثقافية طبعا ليست بنزعة شوفينية ولكن الهوية الثقافية، فكان من الضروري والهام أن نتحدث عن الخبرة الهندية في هذا المجال والخبرة المصرية. ثم هذا الحديث في الحقيقة هو حوار ما بين تجربتين إن شاء الله سيترتب عليه أعمال مشتركة وتبادل خبرات وربما برامج عمل مستقبل إن شاء الله. لدينا متحدثين من الهند ومتحدثين من مصر، وكلهم جميعا ذو خبرة في مجالات معينة فيما يختص بالحفاظ على التراث الثقافي. دعوني أبدأ بالأصدقاء الهنود، وأبدأ بالأستاذ سانجوي روي. الأستاذ سانجوي روي أحد مؤسسي إحدى كبريات، مش هقول الاسم عشان ما يبقاش إعلان مدفوع، إحدى كبريات الشركات في الهند، شركة إنتاج متعددة المجالات لا تعني فقط بالسينما ولكن بالفنون الاستعراضية والبصرية والمجال الاجتماعي والأفلام والتلفزيون. والسي في المختصر للأستاذ روي موجود في وثائق البرنامج، يمكن الاطلاع عليه أكثر وأكثر، وأطلب منه الحديث. سيحدثنا لمدة
6 دقائق فقط، عشان هيبقى في ترجمة، بس عندنا 6 متحدثين، وعشان يبقى في مجال في النهاية إن شاء الله لنقاش عام قصير، فهو حوار أكثر منه ندوة أكاديمية بحت. تفضل أستاذ روي. Thank you very much, Professor Afefe. I think for all of us in India, coming to Egypt is part of our must-do list. Laila was saying to me a little while ago that she was here in 1957, and she's always wanted to come back to Egypt, like anybody in the civilized world would love to visit this incredible country which has for the last 5,000 years been a crucible for civilization. When much of Europe was still, in a sense, uncivilized, here in Egypt you had created cities and monoliths and monuments which were incredible, both in terms of its magnitude, the artistic excellence that had been achieved, and the incredible scientific and engineering that was involved in creating these incredible treasures that are still evident today. In India, we do come from an ancient culture. Some of it is still preserved. And much of it continues to be passed down from generation to generation, more as tradition than necessarily as culture. In India, all 1.3 billion of us, from the minute we are born to the minute we die, we have a sense of culture which is part of our DNA. When we are born, there's music. When we die, there are ceremonies which also has music. And every aspect in between has something which continues the tradition of what has been passed on generation to generation. That's both good and bad, because sometimes, as we know, traditions tend to be stultified. Traditions, not all traditions are necessarily good. And today, one of the things I would like to sort of throw to the audience is that in preserving our cultures and traditions, we must also be very conscious that cultures must also be allowed to evolve. You can't just hold on to something that's 5,000 years ago and say that this is it. When Laila talks to you about the wonderful work that her organization is doing, they, for example, look at the crafts and the textile traditions of India, which may come down from many, many centuries, but they've been able to evolve it by giving it new feeling. They've been able to give it, this is very distracting, sorry. They've been able to give it new feeling, new meaning, and they've been able to create a contemporary language of that. And that's the way you can continue to create a space for culture. The other issue that many of us face with in today's evolving world is how does politics of the time impact on cultural traditions that we all know. We all know that history primarily is written by the conquering party or the winning party. And this has been a tradition across the world, it's not necessarily just now. And when they come in, whether it's painting the portraits of their rulers or describing the rulers as just being fantastic or creating wonderful etchings and engravings and beautiful caves, etc., it's all to celebrate a particular tradition and culture of that time. Why we need to preserve it is that we have to learn
from the history and traditions that it set upon at that point of time. However, in doing so, I think it's a duty of mankind to preserve it collectively for mankind. Because it's from these learnings that we can move on. It's with collective intelligence and knowledge that we can continue to evolve as people. So at any point of time when people say, oh, this was written in A book or B book and therefore it's part of our ancient heritage and we cannot move away from it, I would question that stance. It's extremely important for, say, the bibliothèque to be able to digitize and preserve the incredible material that you all have as a country, taking from the tradition of the great library of Alexandria that was built, that was lost in the earthquake. But today you use modern technology to be able to record it, preserve it, and most importantly, allow it to be accessed in a democratic way by as many people from across the world. It is a crucible, a fountain of knowledge, and we must not ever lose sight of that. Collective knowledge across the generations is extremely important. All of us sitting around this room, if we work in the space of culture, we know that that collective knowledge is absolutely invaluable. And irrespective of the times, irrespective of the politics, irrespective of what goes behind it, we all collectively as the arts community must work towards its preservation. Yes, sometimes it's not easy, a lot of times it's difficult, but there's enough examples in the world, and of course in India, where we've been able to do that. We've seen today, whether it's in places in Afghanistan and Iraq, etc., many of the new armies there, and I'm saying armies as opposed to rulers because they rule only portions of that place and they're marauding armies. They're using their power there to destroy a tradition and to destroy a culture. And in a sense, we collectively are losing our sense of civilization because each one of us is a sum total of that civilization. Today, one of the things that we have to do, and I'll give you a small example, in India, we started a festival for puppetry, where we've also been very happy to host a group from Egypt. When we started that festival 13 years ago, the puppetry tradition had started going into decline. Yes, traditional puppeteers from Rajasthan, which is a state in the west of India, used to perform in hotel lobbies for visiting tourists, but that's it. They never evolved in the way or in the art form that they were working with, which was puppetry. What the festival did was created a new interest for traditional and contemporary puppeteers by bringing in groups from across the world, by showing new techniques, by opening up a new window and allowing them to be able to see what's possible. Finally, just to end, I need to say that why is culture important? Why is tradition important? Because it allows you a window to another country, another religion, another society, another philosophy, another way of living. And all of these are extremely important to us as mankind. We are finally one group of people. Yes, we have national boundaries that separate us, but cultures can cross over language, it can cross over religion, it can cross over every divide, because culture at the end of the day celebrates one thing: man's ability to be able to engage with one another from the heart and the soul. And that's what culture is able to transcend every national divide, or true culture can transcend every divide. And therefore it's extremely important for us to be able to continue to do this work in every possible way. الأعلى للثقافة والدكتور عفيفي على
فعلا إتاحة هذا الجانب المهم من الاحتفالية الفنية، لأن فعلا الفن من غير تنظير ومن غير وضع النقط على الحروف هتبقى مجرد احتفاليات مش هيكون لها نفس التأثير لو لم يواكبها فعلا مجهود في التنظير. أنا يعني سعدت جدا بأن أنا بتكلم عن الهند من خلال تجربة، لأن أنا أسعدني الحظ أن أنا سافرت الهند مرتين. صحيح الهند ما فيش أي حد يقدر يقول إنه سافر الهند، يعني اللي يقول سافرت الهند ده محتاج سنوات، لأن الهند كبيرة جدا ومتنوعة جدا. والجميل في الأمر أن هذا التنوع بتظهر فعلا أثاره بوضوح في الفن الهندي. الموضوع اللي احنا بنتكلم فيه مهم، لأن الهند بتعطينا دائما دروس، بنتعلم من الهند على مدار التاريخ، يعني اللي له علاقة بالتاريخ واللي له علاقة بالحكايات والأساطير واللي له علاقة بالفن هيدرك قد إيه إسهام الهند في الفنون العربية والإسلامية والفنون بشكل عام. هنلاقي دائما فيه لمسة هندي في الفنون طوال التاريخ. اللمسة الهندي ديت لما سيادة سفير جاء من 3 سنين، وأنا كان ليا حظ إن أنا قابلته في بداية أول أسبوع جاء فيه، وكان بيتكلم عن حبه الشديد لمصر وحبه الشديد للثقافة العربية، وهو كان عنده فيجن ورؤية كده، وأنا كنت بتمنى إن أنا يعني أتناقش فيها، بس هو كان عنده بلان اوريدي. إحنا النهاردة السنة دي 3 سنين، وهو في ال3 سنين قدر ينفذ بطريقة هندي جدا اللي في دماغه. هو كان عاوز فعلا، لا حلوة جدا. ليه بقى؟ هو كان عاوز فعلا يؤكد على فكرة هذه العلاقة بين الهند ومصر، اللي هي لها علاقة بالتاريخ ولها علاقة بالحاضر، لأن علاقة مصر بالهند في الوقت الحاضر فيها يعني لها أشكال كتيرة، ولكن الجانب الفني والثقافي ما هو الظاهر. يعني في شركات هندية بتشتغل في مصر، واحنا لنا علاقة بالهند اقتصاديا وصناعيا من فترة، ولكن الجانب الفني والثقافي ده كان محتاج حد زي السيد سفير ان هو فعلا يأكده، وعملها برضو بطريقة هندي. ازاي بقى؟ ان فعلا كل هذا الحدث لما نيجي نشوف، يعني انا ما عنديش معلومات بس انا حاسس الموضوع قد ايه السفارة تكلفت الفكرة والمجهود، ولكنه قدر يجيب الجانب الاقتصادي من هذه الاحتفالات على مدار السنين بالأفكار، وخلى كل الناس اللي بتشترك في هذه الأفكار بتحب إن هي تشترك فيها، وما بتسألش بتاخد كام أو بتصرف كام أو كده، لكن في النهاية بيتحقق الغرض منها. اللي بيحصل في مهرجان الهند ده بيصب تماما في موضوع الندوة اللي احنا بنتكلم عليها. الموروث الثقافي هل هو في صراع مع العولمة، ولا هو ازاي يقدر يدخل جوه منظومة العولمة؟ والتجربة الهندية يعني ده اللي انا بقول ان احنا يعني سعداء الحظ ان احنا بنشوفها متحققة دلوقتي، ان يدخل التراث داخل منظومة العولمة. احنا دلوقتي شفنا الهند على مدار، واحنا علاقتنا بالسينما الهندية من 40-50 سنة كانت واضحة جدا ازاي هذه ثقافة بوليوود وثقافة السينما الهندية قعدت تتسرب بهدوء لغاية ما بقى في عنوان كبير جدا اسمه بوليوود، يعني في مواجهة السطوة بتاعت هوليوود وسطوة السينما الإيطالية في فترة، وبقت فعلا السينما الهندية جزء من منظومة العولمة، جزء من أفكار ما بعد الحداثة التي تتسع لأفكار وثقافات مختلفة. فالسينما الهندية دخلت وكانت أسلحتها في ده الحاجات اللي احنا عاوزين نتعلمها من الهند، انك انت محتفظ بقيمك ومبادئك واخلاقك والتعاليم الروحية، وفي نفس الوقت بتمزجها بكل معطيات العلم يعني والحداثة. السينما الهندية بتستخدم
كل وأحدث أساليب التكنولوجيا، ولكن في نفس الوقت كلنا بنتفرج على الأفلام الهندي، وكلنا بنعيط في الأفلام، وكلنا بنحس بالحالة الإنسانية، وكلنا بننبهر بزوايا التصوير وحركة الكاميرا وإزاي هو قادر يعمل هذا المزيج. ده درس هندي لازم نتعلمه، إنك أنت إزاي تبقى معاصر جدا وفي نفس الوقت تبقى محتفظ جدا بآثارك. زي ما الهند علمتنا من خلال غاندي إزاي نحرر نفسنا، وإزاي نحرر نفسنا بهذه الطريقة الهندية الأصيلة اللي بقت درس في كل أنحاء العالم. يعني ما فيش حد على طوال التاريخ بقت تعاليم غاندي وطريقته في الصراع بقى درس لينا كلنا، وبقت جزء من تفكير العولمة، انك انت دلوقتي ممكن تعمل صراع دموي وممكن تعمل صراع من نوع اخر. الصراع اللي هو الغاندي ده بياخد وقت اطول، ولكن تأثيره بيظل في النفس البشرية، وتفضل تعاليم غاندي وطريقته في الصراع ابدا متواجدة. ومحدش فينا يعني دائما كل ما يبقى فيه صراع بيظهر غاندي، زي ما ظهر غاندي في ميدان التحرير برضو من خلال مشروعات سيادة السفير. فالحكمة الغاندية ديت هي برضو معطى هندي لازم نفكر فيه. المحافظة على التراث الثقافي، أنا كان ليا الحظ إن أنا أتجول في الهند وأشوف، ورحت قرى. يعني أنا كنت يعني بحاول بقدر الإمكان أروح قرى صغيرة وأشوف بعض الأداءات. كل منطقة في الهند عارفة كويس قوي إيه اللي هي يعني عارفين الناس اللي هم قائمين اللي فيه. يعني أتمنى طبعا إن إحنا يعني نعرف أكتر الجنود المجهولين طوال 50 سنة اللي فاتوا في الهند، اللي كانوا بيتجولوا في القرى وبيدوروا على الصناعات الصغيرة وإزاي هم يعيشوها. يعني إحنا كل ما بنروح أي معبد هندي لتاج محل مثلا نشوف الزخرفة وطريقة التجفيد بتاع الرخام وكده، الواحد يقول يا سلام ده لا موجود. بتنزل بتلاقي المحلات كلها فيها نماذج من هذه الصناعات الدقيقة اللي انت انبهرت بيها وكنت بتتمنى ان هي ما تموتش. بتلاقي فعلا ما بتموتش. بتلاقي في ناس عندهم الحب لبلدهم، الحب لثقافتهم، عندهم كمان الوعي انك انت التراث ده ان لم يتحول الى معطى اقتصادي فهيموت. يعني ما فيش، يعني احنا انا مش هنتكلم عن التجربه المصريه لان اكيد يعني هيبقى في مشاكل في الكلام في الموضوع ده، ولكن في ناس جنود مجهولين كانوا بيمشوا وبيدوروا وبيشجعوا والستات في البيوت بيقعدوا يعملوا التطريز وعارفين ان هم اخر الاسبوع بياخدوا مبلغ، وبعدين المبلغ ده بيزيد وبعدين بتتسع. يعني في منظومه اقتصاديه هي اللي بتحافظ على التراث. يعني المحافظه على التراث من غير الجانب الاقتصادي اللي فيه عمرها ما هتنجح، لان هؤلاء الصناع البسطاء لم يجدوا عائدا ماديا لما يفعلوه عمرهم ما هيكملوا. ودي برضو مشكلتنا في مصر، ان احنا مش قادرين نسوق، رغم ان مصر تمتلك من التراث الثقافي والحرف اليدوية والجماليات ما يمكن تسويقه بجمال. يعني التحطيب المصري ده لما تيجي تقارنه ببوليوود ممكن تسوقه كويس جدا، بس طبعا هي المشكلة محتاجة هذه الرؤية. الدين والثقافة الدينية والروحية، بالفعل نحن في حاجة إلى الاستفادة من هذه الكتاب. Thank you so much. It's a joy to be here. As both the speakers today have said, culture is not just about aesthetics or about social practices or entertainment. It is also, for all of us in Asia, hard economics. And the sector that I work in, which is the Indian craft and textile sector, certainly is that. Not many people really realize that in India, craftspeople and weavers, handloom weavers, constitute the second largest employment sector in the country, second only to agriculture.
And for all these craftspeople, there's something more than just being part of a long cultural heritage. But crafts is an intangible heritage, and it is like the folklore and the music that Sanjoy celebrates. It is something, intangible heritage has advantages in the sense that it is never static, it is living, it is transforming itself, it is adapting to the needs of society. But it has a negative, and the negative is that intangible cultural heritage is intangible and so cannot be recorded, cannot be preserved. And often, when it is passing, we don't even realize it or mourn it. When someone breaks down the Bamiyan Buddhas in Afghanistan, the world sort of shocks, shouts. But when the lullaby that is sung, as Sanjoy said, when a child is born in India, when we forget what our grandmothers used to sing and we play some recorded music from some other part of the world, then nobody really mourns that, nobody notices. So documentation is something that we must all really concentrate on. And I think that Asian countries, I don't know about Egypt, but certainly in India we're not very good at documenting all these kinds of things. And there's another danger which I feel happens to intangible cultural heritage. And in that, I include even things like food, or motives, or the technique of, say, painting a wall, getting the right mixture of limestone and eggshells and The science of architecture. yes, the science of architecture, because we don't document it and we don't really realize how important it is, and then it disappears. We, I think, have to start remembering this. Again, something that was referred to, that since most of the people who practice these cultural forms depend on them for their daily bread, they also have to play to the market. And while I agree with Sanjoy that things cannot remain static and they must change and they must adapt, they sometimes are adapted by people who are very insensitive and who are only interested in the passing trend of the time. And this, I think, particularly happens, and I'm raising this point because I think both Egypt and India face this, that one of the big new markets is tourism. And tourism can frankly very often become terrorism. Because when we are catering to tourists, we want to create something that is very easily understood and digested. And just as we prepare food for tourists, in which we leave out a lot of the spices, or we tone it down so that the color maybe is not so sort of bright orange as many Indian curries are, so that it doesn't upset the aesthetics of Western eyes. We do the same with a lot of things. In India, where every region, almost every village, has its distinct stories, its folklore, its songs, its ways of even tying a sari. There are 75 different ways of just draping a sari. We have something like, I think, 436 registered languages? Or more than that. Dialects and something, I don't know, 400 or 700 languages. So each of these has a cultural tradition of its own. Do we boil it all down together to make something synthetic called Indian music or Indian food? Or do we try to preserve these different threads? I think that's a very important thing. The other, and you may be saying that I'm going from one extreme to another, but India is a very extreme country, and I think the whole of Asia is full of paradoxes like this. So on one hand, we are sort of boiling down and neutralizing a lot of very different strands of culture. But on the other hand, we are becoming almost xenophobic about ourselves. We are just
becoming paranoid about the fact that we are being invaded by other forms of culture, other types of aesthetic expression. And in that, I think we're doing great harm. Certainly, when you look at cultures and histories of countries like Egypt and India, they have gained so much from being eclectic. And we have this great strength of taking other cultures, other ways of looking at things, other ways of painting, other ways of dancing, other ways of designing buildings, and somehow turning it into something which is very distinctly ours. And if we now begin to freeze everything and say, oh, this was the way that it was done in such and such a year, or in this century, or in this epoch, I think we are damaging ourselves. We must remain open to this, all the voices, all the influences, and we should be proud and certain that yes, we can take all this and make it into something which is both either Indian or Egyptian or Asian, but is also contemporary and alive. Some years ago, I was on a committee to look at textbooks in India, and I was given the head of a subcommittee which was called Heritage Crafts. And I fought this like mad, this word heritage, because I said that any child who's given a book which is called Heritage Craft will immediately say, oh, this is so boring and terrible. Crafts is alive today. There are 23 million people in India practicing craft. Why do we want to make it into heritage? But I lost that battle. And the only reason actually that we got it into the curriculum was because it carried that word heritage. So I don't think we should look at that. We are so fortunate in our countries to have a foot in both worlds. We have electronics, we have automobile industries, but we also have the most wonderful crafts, the most wonderful practitioners of music and dance and everything else. And let us keep that advantage. Let us not try to freeze ourselves into something that is dead and boring. Thank you. I speak by Arabic. علماء الآثار في السنوات الأخيرة طوروا فروع كتيرة من علم الآثار، لكن المدهش إن بقى عندنا علم جديد اسمه علم آثار الحيوان. وفي علم آثار الحيوان في شمال غرب الهند سنة 300 قبل الميلاد طلع لنا حيوان من الهند راح شمال غرب إيران. بعض الناس اعتقد إنه هو إيراني الأصل، لكن تأكدنا مؤخرا إنه هو هندي الأصل. ومن الهند انتشر في العالم كله لغاية ما راح الفيوم. وفي الفيوم المصريين استنبطوا منه نوع بيعتبروه علماء الحيوان أكثر الأنواع مقاومة للأمراض هي الفراخ الفيومي. فالفراخ الدجاجة أصلها هندي وانتشرت في العالم كله. فبمناسبة انتشار الفراخ الفيومي الكاري، الهنود نجحوا انه يحولوه جزء من الثقافة العالمية في ثقافة الأكل، واحنا المصريين نجحنا نخلي الفول والفلافل جزء من الثقافة المصرية الأصيلة اللي كتير مننا يجب انه يعتز بيها. ثقافة الطعام هي جزء من الثقافة التي تعتبر مكون أساسي للحفاظ على الهوية الوطنية لأي شعب من الشعوب. واحنا في ظل العولمة وفي ظل كنتاكي وماكدونالدز يجب ان احنا نتشبث تشبث شديد جدا بالأطعمة المحلية لأنها بتعبر عن ثقافتنا بقوة. إذا كنا بنذكر في هذا السياق فيجب أن احنا نذكر الفلفل الأسود. الدكتور محمد عفيفي عارف كويس جدا أن تجارة الفلفل الأسود مصر والهند لعبوا دور فيها على المستوى التجاري العالمي، لدرجة أن تجار الكارم الهنود كان لهم شراكات قوية جدا مع التجار المصريين عبر البحر الأحمر في العصور الوسطى، وقامت بسبب الفلفل الأسود ده حروب ومبادلات تجارية كثيرة جدا. احنا في مصر بنتعرض لمحاولات قاسية جدا للإنهاء على التراث الوطني للطعام المصري، وللأمانة الشديدة الهند نجحت أنها تحافظ على تراثها في الطعام الوطني الهندي وتحوله إلى أداة اقتصادية قوية جدا للترويج للهند عبر أنحاء العالم. كتير من المصريين لا يعوا جيدا أن هناك خطورة على الطعام الوطني المصري. فمثلا احنا في مصر لدينا سجل في 350 نوع من أنواع الخبز المصري المتوارث منذ العصر الفرعوني إلى اليوم،
ويمكن واحد من أشهر أنواع الطعام المصري مثلا البتاو. بتاو كلمة فرعوني بتعني نوع من أنواع الخبز والعيش الشمسي وغيرها. لكن مين منكم مثلا يعرف اسم بكاكين؟ ده نوع من أنواع الخبز المصري. أو سخان، ده نوع من أنواع الخبز المصري. فبالتالي ال 350 نوع من هذه النوع اندثر منها الآن 200. بقى عندنا 150 نوع خبز. بنحاول أو بيقاوم أهلنا في الريف وفي الصعيد وفي غيرها من الأماكن اندثارها بصورة كبيرة جدا. فبالتالي التجربة الهندية في الحفاظ على الطعام الهندي وتحويله جزء من التراث الثقافي الهندي المنتشر في العالم كله، يجب ان احنا نحاول ان نقيم المطبخ المصري والمطعم المصري التقليدي اللي هو اتسرق وتحول للفلافل والطعمية اللي البعض بيحاول ينسبها لنفسه، بينما الطعمية موجودة على جدران المقابر الفرعونية. لما المصري القديم حول نبات الفول البسيط ده ان يطلع منه بصارة، والبصارة بدأت تندثر من المطعم المصري حاليا، إن كانت موجودة على استحياء في بعض الأماكن لكن بدأت تندثر. وطلع من الفول نفسه الفول النابت اللي بياكله، وطلع من الفول المدمس، وطلع من الفول المدمس الفلافل. فنوع واحد من النباتات ما زال عايش لغاية النهاردة بين المصريين. كتير مصريين ما يعرفوش ان كلمة مدمس هي كلمة فرعونية أصيلة تعني تحويل الفول اليابس إلى الحالة التي يجري أكلها في المكامن اللي برضو ما زال المصريين متمأثرين بها لغاية النهاردة. فكتير من المصريين اللي بيمشوا في شوارع القاهرة النهاردة بيشوفوا عربية الفول. عربية الفول بشكلها بالتراديشنال بتاعها it is Egyptian heritage. وأنا شخصيا أعتز إن أنا أكل فول من على العربيات، ما أخجلش من هذا الأمر، لأن الفول الفول المصري ده هو معبر عن الشخصية الوطنية المصرية وليس كنتاكي ولا ماكدونالدز. فبالتالي نحن نحتاج ان احنا بدل ما نتكلم على فكرة ان الاكل ما هو الثقافة، الطعام ثقافة كالتشر. وعلماء الانثروبولوجيا النهارده حولوا الفود ده الاكل ده لجزء من الثقافة الوطنية لأي شعب من الشعوب. والمصريين عندهم خطر بيتهددهم ان حتى الملوخية بالارانب بدأت تهدد داخل المطعم المصري. الأوز اللي المصريين بدأوا كانوا بيفتخروا، المصري لما كان بيحب ياكل في المناسبات بياكل وزة. النهارده الوزة بتختفي من على المائدة المصرية وبتختفي من السوق المصري، وده خطر بيتهدد الكالتشر المصري. فالوزة وحتى لوحات الأوز اللي أثير حواليها في الصحافة المصرية رأي إنها مزورة في المتحف المصري، هي مش مزورة ولا حاجة. الأوز المصري لم يعد موجودا على مائدة الطعام المصرية، وكتير من ولادنا وأجيالنا الجديدة المتأثرين بالطعام الأجنبي بيتهددوا إنهم مش هيعرفوا الوز. البط المصري حتى بدأ يختفي، البط البلدي المصري بدأ يختفي من المائدة المصرية. فده شيء يجب أن يعاد النظر فيه. اقتصاديات ثقافة الطعام المصري كجزء من الثقافة الوطنية المصرية هو أمر في حاجة إلى إعادة نظر مرة تانية. إذا لم ننتبه إلى هذا الأمر سنجد نفسنا بعد سنوات قليلة يا إما بناكل طعام خليجي، يا إما لبناني، يا إما بنجد طعام أوروبي ليس له أي طعام ولا يعود إلى الثقافة المصرية بأي عائد من العوائد. فبالتالي هل نستطيع أن نقتدي بالهند في مجال الكاري على سبيل المثال؟ والحمام المحشي، أنا من أنصار الحمام المحشي. على فكرة الحمام المحشي أكلة فرعونية برضو. بالمناسبة السعيدة دي الفراعنة كانوا بياكلوا فريك بس. الفريك لا في نقطة أساسية ناس كتير ما تعرفش، إن الأرز لم يدخل مصر إلا مع الفتح العربي وجاء من الهند إلى مصر. يعني الأرز المصري انتقل إلى مصر بسبب فتح العرب لبلاد الهند، وانتقال نبات الأرز إلى مصر تم في القرن السابع الميلادي على إيد العرب من الهند. فبالتالي الأرز المصري أصله هندي، والثقافة الهندية موجودة في المجتمع المصري. يعني الحنة والتمر هندي وكتير من الأشياء اللي هي بنعتبرها بعض الأحيان جزء من الثقافة المصرية، في حقيقة الأمر هي تأثير من الثقافة الهندية. لكن بمرور الزمن بنعتقد إحنا المصريين إن أصولها مصرية بحتة، لكن المصريين خدوها من الهند وادوها الفيتشرز المصري، الطابع المصري أو الزخرفة المصرية. فبالتالي علينا أن نعود مرة أخرى إلى ما هو عزيز علينا وهو الأكل المصري. وبدعوكم أن أنتوا تفكروا كتير في هذه المسائل. شكرا لكم. المتحدث الثالث هو الأستاذ سيدارات بهاتيا. أستاذ سيدارات
تهاتيا من الهند من أكبر الصحفيين والكتاب الهنود، وعمل في العديد من الصحف وتنقل للعمل في مناطق المهجر الهندي الشهيرة جنوب أفريقيا وموريشيوس وكندا، وله كتابات هامة حول السينما المعاصرة، وحاول كنت معظمها حوالين السينما الهندية. اتفضل مستر بهاتيا. Thank you very much, Chairman. May I start by assuring Dr. Azab that if he were to come to my city, that is Bombay, now called Mumbai, I will take him to a place where he can have all the shawarma he likes and also falafel. So Egyptian food is coming to our streets, and I think that's a very good thing. Can I join me? Yes, you can join. All this talk of food will make us hungry soon. Thank you very much for inviting me for this. This is turning out to be a really interesting panel. I'm delighted to be in Egypt, part of this India by the Nile festival, and of course had a great occasion to see not only the pyramids and the museum, which is antiquity and history and heritage, but also the bibliothèque in Alexandria, which simply overwhelmed me by its modernity and its scope. So this has been a very wonderful trip. You have seen that the chairman mentioned that I have written 3 or 4 books, and they happen to be on cinema. I like not to use the word Bollywood, because Bollywood is a particular kind of branding of the last 20 years. Indian cinema has a tradition and history going back over 100 years. I'd just like to spend a minute explaining the context of not just Indian cinema, but just specifically Hindi cinema, which is something that goes all over the world. When it came to India and the silent film started, most of our early cinema was based on historic mythologicals, stories from Indian tradition, from stories that we had heard of, gods, divinity, etc. I'll come to the 1940s and 50s, which is the subject of a book I've written about modernity. As India gained independence, a certain different kind of cinema started emerging, popular cinema, with all its usual ingredients of melodrama, emotion, and most importantly, the one invention that I think Indian cinema should be credited for, the 20th century art of inserting song and dance into a 3-hour film. And at that time we saw a certain kind of cinema take shape, and that has stayed with us for the last 60 or 70 years. And that is the idea of the cosmopolitan India. Hindi cinema is on the screen and behind the screen, a combination of people from every part of the country working for it. You see people on the screen, our most popular stars, Shah Rukh Khan, Salman Khan, etc. And of course, Amitabh Bachchan, how can I forget? And behind the screen, people who come from everywhere. And as Mr. Bachchan pointed out, people sitting in the audience, you don't know who's sitting next to it. So this is the creation and the manifestation of a certain kind of cosmopolitanism, of a certain kind of India, which, as Dr. Tayyebji pointed out, in a country of so many languages, so many dialects, if you travel 10 miles from one place to the other, the dialect changes. In a country where someone from the north cannot understand or speak the language of someone from the south, how do you create something which touches the lives and entertains everybody? So we saw this idea emerging in a new independent India, and the cosmopolitan cinema was born. What are the characteristics of this cinema? First, that the story is something that appeals to everybody. Second,
the characters are not specific from any one place. They are, some critics say, stereotypical, but I prefer to look at it as models who are people, archetypes, models who can be from anywhere with the same emotions, with the same kind of dilemmas, anxieties, and joys and sorrows of life. That is one of the reasons I feel that Indian cinema, Hindi cinema especially, has transferred and traveled well all over the world. I have seen Hindi film in African countries. I was once in covering the conflict in Somalia, and the translator of the Indian Army contingent caught me and took me home, and he said that we get electricity for 2 hours every afternoon from 12 to 2, but you have to come because we are showing a Hindi film today, and my wife wants to shake your hand. This is in the heart of Somalia. And I said, why? She said, because you come from India. Now, and I saw what happened here day before yesterday. The stardust was all over us. We were blessed by Mr. Bachchan. So why does this happen? This happens because of universal ideas. I'm going to come to some of the negative effects of what this is, but I want to paint a slightly different picture. I'm not here to discuss the goods and the bads of Hindi cinema, or indeed cinema. So once that starts happening and you create this model that begins to assume the notion of popular culture, it is very different from what we call and have traditionally called culture or high culture. What we have done, or when I say we, I say as Indians, what we have done is transplanted some notions of high culture and kept them aside and created this new popular culture. It's not necessarily always a good thing, because high culture has a place. It's not a good thing that your country is only looking at developing this. But it is an extremely wonderful thing when popular culture starts imparting a message of harmony, a message of unity, and a message of shared joys and sorrows. So, say 20 years ago, الدكتور أشرف رضا له عدة قبعات كثيرة، بس هو اختار انه يبقى استاذ بكلية الفنون الجميلة، او اختار ان احنا نقول ان هو استاذ بكلية الفنون الجميلة ورئيس مؤسسة أراك للفنون والثقافة ومدير الأكاديمية المصرية في روما الأسبق. أيوة اتفضل. أهلا وسهلا. Thank you very much His Excellency نافديب سوري، وشكرا للأستاذ الدكتور محمد عفيفي. الحقيقة first time أول مرة أقابل His Excellency Mr. سوري كان في سفارة الهند، وكان مقابلة ثقافية فنية تاريخية. كان سعادته بيسأل على تاريخ القصر اللي بتشغله سفارة الهند في القاهرة، وكذلك عن القصر اللي بيشغله بيت السفير الهندي في الزمالك. ويمكن لأني جار السفير الهندي دايما ساكن في العمارة المقابلة لبيت السفير، فكان ساعتها كنا في بصدد إصدار كتاب هام جدا عن الزمالك أو جزيرة الزمالك. كان بيحصر كل المباني التاريخية والقصور اللي موجودة في جزيرة الزمالك، ونشأة الزمالك منذ اكتشافها في من أيام محمد علي حتى الخديوي إسماعيل باشا حتى يومنا هذا، وتاريخ الزمالك واللي قام به المؤرخ وائل عابد. فكانت فرصة سعيدة جدا ان احنا نبحث في هذا القصر ونوصل، بالرغم ان احنا لم نصل الى المعماري الاصلي اللي بناه، لكن هم بيشغلوا الحقيقة قصرين، سواء لمقر السفارة الهندية او لبيت السفير الهندي او بيت الهند، من اجمل القصور اللي موجودة على ضفاف النيل. يمكن ده بيودينا للابحاث اللي انا دايما بشتغل عليها،
وهي إعادة توظيف القصور التاريخية في مصر. ويمكن ده كان موضوع اشتغلت فيه من بداية الألفينات بعد ما خلصت مرحلة الأكاديمية الدراسة الدكتوراه، واستمريت فيها لغاية هذه الأيام اللي ابتدت الدولة تهتم بمنطقة وسط البلد، وابتدينا نسمع عن المشروع الجديد اللي هيكون باسم العاصمة الجديدة. لما نعمل العاصمة الإدارية الجديدة لمصر إن شاء الله هتكون القاهرة القديمة. بنأمل إن احنا نفرغها من المصالح الحكومية اللي بتشغلها. يعني يمكن أنا بنتهز هذا المؤتمر المحترم إني أنادي بتفريغ المصالح الحكومية من القصور التاريخية والمنشآت الثقافية، زي القصور الموجودة في القصر العيني في منطقة جاردن سيتي، زي في كل، يعني احنا فقدنا مئات القصور في فترة ما بعد ثورة 52، والقصور البقية قد استخدمت كمدارس وكمكاتب صحة وكمقار للاتحاد الاشتراكي وللأحزاب الأخرى، وأهملت وطالتها يد الإهمال، ولم يكن هناك أي صيانة أو احترام لهذه المباني الأثرية العظيمة اللي أنشئت معظمها من رغبة الخديوي إسماعيل باشا حاكم مصر 1869 عندما أراد أن تكون القاهرة هي باريس الشرق، وأتى بها، أتى بالمهندسين الفرنسيين والإيطاليين ليبنوا بحضارة الرينيسانس عصر النهضة التي قامت عليه باريس وروما وجنيف وكل دول أوروبا، العواصم الأوروبية المحترمة. كانت داون تاون أو وسط البلد عندنا مشابهة تماما لهذا قبل أن تطولها هذه أيدي الإهمال. فطبعا القصور التاريخية والمباني التاريخية القديمة لابد من مراعاة أصول ومواد الحفاظ عليها. هناك عدة طرق للحفاظ زي إعادة التوظيف وإعادة الاستخدام والتجديد والتحديث، لتكون هناك مراكز ثقافية ومسارح وقاعات للعروض الفنية وقاعات للندوات الثقافية، لتكون تصبح قلب القاهرة هي منارة وشعلة الثقافة والفنون، ليس فقط في مصر بل في المنطقة كلها. شكرا جزيلا لكم.